lepšeg lika ne ispisa bajka, na priliku ovako mlađaka, koji čtije knjige staroslavne, dobro dete moštanice slavne, istom što ga na usnice gare, rujni đuli pod koljom se žare, crna kosa ramena mu tiče, plave oči na nebesa liče, kad ga ono s Beogradskog grada povedoše na stratište mlada, strašan golaz on u ruke uze, preblijede, al ne proli suze, pa zapjeva da se ježe kosti,